Salibonani, okhulumayo nguPhathisani wakoDube. Sibala ugwalo oluthi uMama Liqhawekazi olulotshwa nguPhathisani wakoDube. Namhlanje ke sigijima kusahluko 14. Isahluko 14. Nozithelo, uzalala kuze kube nini wena mntwana? Ngubani ozakondlela igundwane lakho ozalizala? Vuka ntombi, kungcono uyethengisa amatamatisi ukuze ulungiselele umntanakho. Wazenza sibili mntanami ngoba kawulaleli. Qha! NguNcube ezwakala ecunukile sibili. UNakaSibongiseni usephathiswa okwesigqili lapha ngakibo. Isisu lesi kungathi yiso esamphathela umnyama. Uzondwa ngitsho langunina. Isisu sesitshaya khonale, usekubona khathesi ukuthi wayevele esezithwele ngesikhathi ehlangana loThemba. Le yimphica abadala ngeqiniso, ubhaxabulwa ngoswazi lwakhe ayelugamulele ukutshaya ngalo abanye. Nkosi yami, kanti mina angikudalelwanga yini ukuba le ndoda emhlabeni? USibongiseni ngamnika uMathuthu kungayisi wakhe. Lamhlanje ngiyesulela uThemba okumele abe ngokaMathuthu. Ngatshaywa ngolunjani uswazi baba? Sengifuna ukulungisa impilo yami lami khathesi. Mlethe uThemba. Ngiyamthanda futhi ngicela abe ngumyeni wami. Ngiyathembisa ukukhafula amaqiniso wonke kuye. Esathandaza kanjalo utshawe ngamandla umnyango wekamelo lakhe kunguyise njalo esehwabha esithi, Vuka wena, ngilenhloni lokukubiza ngomntanami koNcube silomthetho, angazi indaba usenza sengathi wena uyilizalizelwe. Vuka ngingakakukhiphi lemtshaqana yakho endlini yami ngikuxotshele khatshana le. Awuzukwenza umathanda lapha, hawu injani lingane madoda? Azelule uNakaSibongiseni agqoke isigqoko sakhe esikhawula enqagaleni abesephuma esedubhule umlomo. Kufanele ayewoda amatamatisi emakethe azethengisa njengokwesivumelwano ukuze aqhubeke ehlala lapha ekhaya. Adlule edinga ukudla okusele ngayizolo, phela indlala isimhwaya ngakho uvukela ukudla engakenzi lutho. Into edla njengecimbi le, unyoko nguye wakonayo ngokukulayela ngaphansi kwezidwaba, nozithelo wokunuka, nozithelo wokunuka, lamhla uvuna wakuhlanyelayo, Sathane, kubhoka uNcube. Ha, baba, akabe ngowethu sonke umntwana loba esesenza okubi. Izolo ehlezi kuhle ube ngowethu sonke, sisidla sincinda amalobolo avela komathuthu. Khona wasihlaza uNozithelo, kodwa phela akusenani, yawuchitha umuthi inkonyane, akusabuyeleki emuva, sekumele sibheke phambili. Dlana masinyane mntanami uyewoda amatamatisi, uyakwazi lawe ukuthi uKholwane akasathumezi kulezi nsuku, ukhala ngokuthi izinto azimhambeli kuhle khona le eNgilandi. Lawe ubhode phela uzame umninisisu mhlawumbe engasiza ngokunye. Akwenzi ukuthi sicine sidabula izigqoko zethu ukuze usane luthole izitshubo. Kukhuluma unina uNakaSibongiseni aphongukuthula kuphela. Aqhubane lolusu lwakhe esiya emakethe. Usemkhumbula uMathuthu amlahlisayo njalo uyazisola ngokuthengisa indlu esebuyile aqale ukuthengisa lamhla liyatshisa ilanga kungathi lehlisiwe. Ukhumbula umntanakhe uSibongiseni acabange indlela uMathuthu ayeziqhenya ngayo ngaye, ehlise inyembezi. Esahlezi kanjalo kuthutshe umntwana ethi kuthiwa akafike ngekhaya ngokuphangisa. Acele uNakamunge othengisa eceleni ukuthi asale emphosela ilihlo entweni zakhe, abambe iqolo leli eselimtshisa atotobe esiya ngakibo. Afice kukhona amaxhegu amathathu acece kakhulu agqoke amasudu lezicathulo ezinhle kakhulu axoxa loyise elizimukileyo njalo limhlophe kwekhaladi lithi, Yebo, kunjalo Ncube, thina sisemapulazini yikho la esifihle khona amakhanda. Impilo yasedolobheni yasehlula, inzima kakhulu kodwa Emapulazini kumnandi ikakhulu nxa like lana izulu siyabe sihlekela ngaphakathi. Indlu yami ikhona khonapha emakhandeni kutsho ukuthi yikho lapho ababonana khona abantwabethu. Hawu, kwakuhle Khumalo, lisifunele phela lathi indawo emapulazini koBulawayo akusekho mnandi kanti lasemfelabuso kuyatshisa kufuna izulu eliningi, kuphendula uNcube ahotshe ingidi yakhe uKhumalo aphinde akhiphele intuthu phandle ngokuzigqaja okukhulu. Ndodakazi, laba ngabakoKhumalo owabapha umzukulu wami. Sebezisolile babuya. Angeke ngitsho okuningi, ngingathanda ukuthi bona bazichazele kabanzi abaze ngakho lapho, kutsho uNcube, athule alalele uNakaSibongiseni. Siyabonga ukuphiwa ithuba leli singabakoKhumalo. Sihamba ngodaba lomntwana uKhulani. Uyise uthe usediniwe ngokondla icala ngakho ufuna ukuzekhipha inhlawulo ahlenge umntwana. Lokho kuzakwenza ukuthi ahlale kuhle lendodana yakhe. Lami njengoyisemkhulu kaKhulani kangithandi ukuthi umzukulu wami abuye mahala emzini wami engathi wawa esihlahleni. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi akekho ozangibekela umthetho ngaye yikho nje ngisukumele phezulu. Ngusibongiseni, hatshi uKhulani, owami umntwana ngiyamfuna vele. Kungani uThemba engiphatha ngalindlela ngimethemba kanje? UnguSathane, isela lomuntu njalo akasoze athathe umntanami ahambe laye abe esebuya ngokuzemhlawula ngingazi. Kungani engasigcwalisi isethembiso sakhe? Kunje nje ngizithwele isisu sakhe, akathengi ngitsho lesitshubo lesi, uyinja yomuntu uThemba. Mntanami, uThemba wamupha umntwana hatshi ukuthi wamtshontsha. Igama elithi ukweba liyahlambalaza kakhulu. Kungenela uNcube eseyangekile. Siyaxolisa mntanami nxa uThemba wamthatha kungelasivumelwano phakathi kwenu kutsho ukuthi usezisolile. Yikho sesibuyile lapha ekhaya elokuthi uzithwele akazange walitsho ngicela ukumthinta lani lisizwe. Kukhuluma uKhumalo etshayela uThemba ucingo alufake kusipikha esikhulu alubambe masinyane esithi yebo baba linjani? Selivela khona yini koyisemkhulu kaKhulani? Batheni bona kodwa? Yebo Themba, kanti kawusatsho ukuthi watshiya wone umntanabantu? Yini ndaba wadlala ngathi sibadala kangaka? Kumele umthathe kungenjalo kowami umuzi ungaphindi ulugqobe siyezwana? Ngiyaxolisa baba, kodwa uNozithelo kangisoze ngimthathe. Umfazi lowo ulomyeni wakhe uMathuthu. Konke engakwenzayo ngangifuna indodana yami kuphela. Eyokuthi uzithwele hatshi angiyazi. Lawe ngakutshela ukuthi udokotela wathi kangiphindi futhi ngithole abantwana. Sengiyenele ngoKhulani, engingakufuna khathesi ngumfazi ovele elabantwabakhe hatshi uNozithelo Ncube. Ngicela engalifaki ithemba kimi ngoba kangimthandi ngitsho. Ngiyabonga nje ukuthi wangizalela indodana. Bonke abalapha endlini sebenkemile ngabakuzwayo. Amemeze uNakaSibongiseni athi, sela lo muntu ingaphi imali yami yendlu ngiyayifuna futhi ngifuna umntanami kayisuye wakho ngokamathuthu ngakupha ngoba ngangifuna ukuhamba lawe eGoli. Amhleke usulu uThemba esithi ngicela uhambe kumphathisikolo waseCowdray Park uyomtshela ukuthi ufuna imali eyayitshontshwe nguMathuthu. Sizabona ukuthi kawusoze ubotshwe yini. Eyokuthi uKhulani kasuye mntanami kangikwazi ukuyifakaza ngomlomo. Ubaba akalitshengise amaphepha e-DNA, ubufakazi lizazibonela. Eqeda kutsho njalo lawo uThemba kuqumeke ucingo. UKhulani usehwatshe, uKhumalo usehwatshe imvlophu emhlophe elamaphepha akhomba ubufakazi bokuthi uThemba nguye uyise kaKhulani. Asale egcekeni nakaSibongiseni, ikhanda seliduma khathesi uzambona ngaphi uMathuthu. Icebo aselalo ngelokuyafuna uKhama ukuze amlayele kibo kaMathuthu. Ufuna ukuyaxolisa kuMathuthu phela ubeyindoda elothando futhi emhloniphayo. Ukuba la mabala engwe kungasitshonisela ilanga mntanami. Uyisiwula Nozithelo. Ngilethemba kusukela lamhla uzakwazi ukuqoqa impilo yakho uyifake endleleni. Ungazenzi ohlakaniphe ukwedlula umhlaba ngoba uzaphenduka isithutha sekukuphelele. Khangela ukuthi lamhla unjani. Ususele ungusima yedwa njengelanga. UMathuthu ungaphi? Yena uThemba ungaphi? Ukhawule ndodakazi yami ngokungagcini imilayo yabazali bakho. Kukhuluma uNcube egave ulaka. Athi esekhangele kuboKhumalo athi, madoda, ngiyabonga kakhulu ngelikwenzayo. Bengivele ngizibuza ukuthi kanti ngabantu abanjani abahlala lomntwana besazi ukuthi akahlawulwanga. Lilobuntu sibili ngokuthi limhlenge. Ngiyamxolisela umntanami kukho konke. Ncube, ukuzinuka amakhwapha kuyinto enhle kakhulu. Ukuhlela lomntwana kungelasivumelwano phakathi kwemindeni yomubili kuyindelelo enkulu. Kubiza leminye imimoya ebinganqandeka. Siyabonga ukuthi lisamukele lapha. UKhulani uzabuya ezelibona. Ufana lami xathu. Abambonayo bathi licinathunjana lami. Kutsho uKhumalo. Bahleke kakhulu kunyename kunakaSibongiseni. Bayikhiphe inhlawulo abakwaKhumalo asale emoyezela uNcube nanko eselemali. Bavalelise ngemva kokuqedelana sebexakaxile lasemaphepheni ukuze babe lobufakazi ngokuzayo lapho sebudingeka. Isahluko sethu okuyisahluko 14 siphelela lapha. Yey, zigaya ngomunye umhlathi. Zigaya ngomunye umhlathi lapha ke onakaSibongiseni selimtshonele ilanga. Usekhumbula uMathuthu, ungaphi uMathuthu asikwazi ukuthi wenzani khona le ndandula. Impilo. Impilo kayihlakanitshelwa. Impilo kayihlakanitshelwa. So siyabonga. Asihlanganeni futhi kusahluko 15. Ngiyathembisa ukuthi ngizaphangisa ukubuya. Ngiyalithanda.